Halleluiah. Biak Pasian in minthanna pia ta hen. Pasian min phat ziahziah in lungsim takpi tawh biakpiakna nei hi ciangin ah, Pasian a ukna kammal Pasian thu tomno cik khat sung teng dulmai khawm dingin ah, zaw ning, zaw ning. Tuni zan i sim ding pen Efesa lian 6 neu 10 pan 13 hi a. Tua masiah in ah, nunung nung sawn in ah, nu le pa le tate thu sim in, nung nipi ni in ah tote le silate thu gen hi. Tuni zan i ding pen Pasian galvan namkim cih thu hi in ah, tua Pasian galvan namkim. A lian 6, a neu 10na, lungsim ngaihsutna tawh vekpi in ah, tua in ah, sim khawm ni. Tua kipanin Topa tawh na kipawlna uh le ama vangliatna hangin na tha uh tausak ta un. Neu 11na ah, dawimangpa hong hih nading khempeuh na dalzawh nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Neu 12na, eite do pen ci le sa a nei leitung mite hi lo a, vantung mi laka thuneite, an a neite, hih leitung khuamial gam a ukte le huih khua a om ka gilote hi. 13na, tua ahih manin hun haksat hong tun ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo in, a tawpna ah a gualzo na hih theih nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Efesa Lai Siangtho i sin kipat tunga masa penpen i gen pen lo cik khat nungtolh in ah gen kik pak ni. Efesa khua i cih pen tua hun lai-in ah Asia Minor kici in, tu laitakin ah Turkey gam ah om hi. Tua Efesa khua pen Zangkong tawh kibang, pianpi tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh tuipi tawh kinai in, tembaw bawlin, mi lusuk, mi suakna, sumtumna a nuam mahmah le mi namkim, pau namkim a omna hi in ah, Roma ukna nuai-ah a lian mahmah khuapi khat a kiseh ahih manin, ukna lamah hi ta leh, ngeina lamah hi ta leh, biakna lamah hi ta leh, a lian mahmah, a minthang mahmah hi. Tuate sungah a minthang phadiakna pen bang hiam cih leh, i Lai Siangtho sungah Artemis cihna, ahih kei leh Roma-te bangin Diana ci. Diana nusian, Artemis nusian, a minthang mahmahna hi in ah, leitung bup a a minthang a kigen, kabah an buai khona pa, tua sungah khat a kihel tua nusian i limte, tua Efesa khua hong bel pan hi. Tua lim pen Suigun pagoda dan pian in ah om in, tua nusian lim pen mite in ah a tu, a neuneu, a neuneu in bawl in ah, tua pen zuak ding hi ta leh, biak ding hi ta leh, minthang lua mahmah ahih manin ah, a biak ding i Lai Siangtho Sawltak 19 sungah sim leh, Demetrius a kici ngun sempa in ah, tua Diana lim, nusian lim a bawl pen awng in ah, mite in lei in ah, tua khuapi minthang lua ahih manin hauh lua in ah om hi. Tua khua ah Apollos, tua khit ciang Paul, Paul na tung in, Pasian lungdamna thu na gen ciangin, a panin gen le, Paul pen a upai mahmah, mite khut tawh kibawl Pasian kicite pen Pasian taktak hi lo hi, ci-in a gen ciangin, mi tampi takte in um ciangin, Demetrius le lawmte in ah, i Pasian zuakna mah tawh, i ngun Pasian zuakna mah tawh a hau, a lawhcing a ci hi manin ah, Hihte in thu gengen leh i sipuai, i sumdon dan nawngkai ding hi ci-in ah sona, buaina nasia takin a bawlna i Lai Siangtho sungah, Sawltak Lai Siangtho sungah hi. Tua hi zongah citciat in ah Paul pen Pasian in zang mahmah, minthang mahmah, ahih kei leh Pasian vangliatna tungah om ahih manin a mainu nangawn tawh mite cidam hun na na om kha. Tua pen mite in thupi sa mahmah ahih manin hih bangin ah ei zong vangliatna nei leng maw ci-in ah na na eng kha uh a. Sikeva kici, tua lai munah hih lai zong siampi kici in ah, tua siampi tate in ah Paul bang lianlian man hih sawmin dawi lut khat a va awk ciang leh dawite, dawi lutte kan tel pai mahmah lo ni in ah, dawite in ah Jesu thei ung, Paul zong thei ung, no hong thei kei ung ci-in ah muan gawp lai gawp in ah tua unau teng, Sikeva tate teng pen a puan lo tawh puak tangin a liam a baisa in ah ciah hi. Hih thu a pianna Efesa khua Paul in ah mangngilh het lo ding, ciamteh gige ding, a nunung pen ah thupi takin ah tua na hilh tak ciangin a lian 1, a lian 2, a neu 3, a lian 6 hong tun a, ama thu a khup kuan ciangin ah hih thu mah na na gen in, a neu 10na ah Topa tawh na kipawlna uh leh ama vangliatna hangin note na tha uh khauhsak un ci tawh thu a lian 6na tua thugenna a na panin ah Pasian vangliatna a bang a na gen hi. Hih tawh kisai in lo cik khat hong gen ve ni. Ka tuak ni te le ka tuak te a. Tua kum 10 lai in ah kum mang gen ni. Nargis piangin Labutta ah Bible Society min tawh an tak bawk ni ka paina ka tuak. Mitphial thu ah, dawi thu ah, dawi kung thu le kigen khawm a dingin ah, Linting kha i ta peh khat lo ni. Amah, Linting kha i piak certificate na ngawt ngah pa hi. Tua teng khempeuh deih kim, tua khempeuh nusia ta in a ci. Thu ngenin apin lei ah a a lo. A zi ciang kong ciah ciangin ah, i lam ka tum ciangin ah, Linting kha i si ci. Ka din sa mu. Tua thu kituak ka cih ciangin ah mun ka gen le. A za kha ka tin ah, Mawbi panin ah ka kituak kha ciangin gen le. Sia, tua na cih ni lian mah ko Linting kha, Linting kha tawh en ciang ah, ka tawh in kawm uh. A laitak kuan ciangin haksa sa lo in ah, bawng ham, bawng ham, bawng. Cihna hong thei lo in ah, zan kong za to pia ambulance uh kituak hi ve. Ka beisa phakiat ka dong tuahna uh. Mite nang dongin bang hang hiam cin, ken nang thei peuhmah, ken bang hang hiam cin thei keng cin dawng hi. A yang ko hi kian na tekte pan la a phak man liam kei a, ko nung a khat ciangin ah lamto mawtaw bulldozer. Cikmah ciangah a seng tawh tai lo ding, a hat tawh tai lo ding. Cikmah ciangah a pe tam lo ding khat. Ko kian mang ip lel. I mapangte bangbang hi ta leh, hih lai mun i gam i lei ah hih bang a pian lawmlawm a siang ci-in ah thungetna nei-in ah singlamteh ka phut hi ci-in gen. I tenna Kawlgam Buddha bata dawi piakna tampi tak, ka pi lo tampi tak tenna mi nian. Tena i gen Efesa khua mah tawh i sung ding ahi a, tuni a i sin ding thu pen tuate nak paina i lungngaih ding ka deihna hi. A neu 11 ah dawimangpa hong hih nading khempeuh na dal zawh nading un Pasian galvan namkim na zang un. Hih thu mah a sungah hong gen suk, hong gen sukin a tawpna mah hih mah tawh hong khum kik ding ahi a, tampi gen tawh ding om loin a neu 22 ah Eite do pen si le sa a nei leitung mite hi lo hi. Khatvei buaina a neih ciangin ah, i telkhialhna a neih ciangin tua mipa tua minu i lungsim in ah i mitsuan pah a, a taktak hi Lai Siangtho in ah eite do pen si le sa a nei mihingte hi masa lo in, tua i a dal ah, tua i thunung ah, tua i muh theih loh ah na a sem a gilo na nei nasepna hangin tua bang a piang zaw hi ci-in hih Lai Siangtho in ah hong hilh hi. A neu 10, tua maban zong ah a genna ah nam li, Lai Siangtho tua i sim teh lian ah nam thum i kha piang in cin, a yang nam li na gen in ah, khatna ah leitung huih laka thuneite, Kawl lai sungah a thot a ngiat. Nihna ah aana neite, aana zet. Thumna ah hih leitung khuamial gam a ukte, lawki mawngmai awzudawng ni. Lina ah huihkhua hong kha kilote, mukawng gen nei ni dong na su. Tua teng khempeuh gen ni hun nei kei ahi zongin ah Kawlte in ah a sunglam dawi, a pualam dawi, nam bangzah, nam bangzah cih nei in ah tua teng khempeuh gen ni. Tua hi kong Buddha bang pai zen le ah amau i Pasian biak a tuam khat in ah, a kimkot ah, tua le a nihna tawh kituak a dawi biakna teng khempeuh a dim a om. Tuma kum 20 na kong ka muh ni maw. Tua dan hi. I muhna peuh mawng kung khat om leh, i muhna peuh singkung khat om leh, a tuamtuam om teh ding khempeuh i kipeuh om om teh hi a. Tuate i tel kei hi, hi sa mula, a tawh mang hi, i lai mula. Eite do pen si le sa a nei mihingte hi masa lo. Tuate nunga nasem sim, tuate nunga muh theih loh a na a sem a gilo, a thot a ngiat a na sem, lawki mawngmai kibu awzudawng ni, mukawng gen nei ni dong na su, ci nam tampi tak Paul in ah na gen diudiu in, hihte tawh a kido hi hang, hihte gal a nei hi hang ci-in ah na gen hi. A neu 16 ah, tua ahih manin hun haksat hun hong tun ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo in, a tawpna ah a gualzo nei khin dingin Pasian galvan namkim na zang un ci-in ah. Ahi a, Pasian galvan namkim pen, mai nipi lam ciangin ah i sin ding hi. Thumna ah, ute naute, kim le pam ah tua banga gal tampi tak a nei Peter Lai Siangtho sung banga dawimangpa in ah a hawk thei humpi nelkai bangin kua mi na ding kei hiam ci-in ah hawk suk hawk to in om hi a ci. Tua gal a nei Khristiante a dingin ah thakhauh tak le picing tak le, ahih kei leh tu kum a i thubulphuh bang in ah Jesu Khrist ah picinna tak i neih theih nadingin ah Topa tawh kipawlna, amah tawh kilawmtatna, amah tawh ama kiangah thunget khopna, ama kammal simkhawm a Topa tawh kikholhkhopna, amah tawh kipawlna le tua Pasian vangliatna ah, Pasian thuneihna ah, Pasian hihzawhna ah note thakhauh takin ah na om un ci. Thu khatna. Thu nihna ah, dawimangpa in ah eite hong do gige ahihna i phawk ding. Vak suk vak tua, tuate i phawk kei khak leh, i tuak kei khak leh, amah tawh kipawl lai kha ding hiam cih nangawn dongdong a ngaihsut huai hi a. Ahi zongin Pasian tate adingin tua dona le tua langpanna te i tuak gige hi na. Dena i gen gen ta gal nam li pen tanglai Efesa khua bek hi lo in, i kim le pam bang tuate sangin ah tamzaw in ah na tampi tak om gige hi. Tuate phawkin ngaihsun sa in ah Pasian tawh kipawl a, a khua om hi ci le, a tawpna Pasian galvan namkim na sin un ci. Mai nipi lam ciang sin ding, bang galvan namkim ding hiam ci. A banban in ah, Efesa lian 14 in ah, neu 14 lam na gen suk hi. Tui sangah i sin theih thu i tan ciat dingin ah Topa thupha piaksak hen.